Nɛrɛ malä wä kä nɛy diaal in kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ rɛy wec kä Gambela, lɛr ɛmɛ pay rɔɔdɛ nyɔk ɛn tämɛ. Ɛn lɛr ɛmɛ mi bia liŋ, ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi ca yath kä Bank Abyssinia kä Gambela. Ka̱n kulɛ lat ɛ gɔaa mi ɛ bank duŋ Rɛɛk, kiɛ duŋ New Land. Ko ɛn Abyssinia Bank ti New Land tëëkɛ bank, kä te Rɛɛk tëëkɛ bank. Duŋ nɔ min guecɛ lo̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala ko runwaŋ kä Gambela dɔ̱ŋ ci raan cɛ dee cu mal loth kä Abyssinia Bank ɛn te rɛy Rɛɛk. Nɔ, dɔ̱ŋ daa jɛn, mëë thiaŋ i̱ ci rɔɔdɛ la thiaŋ ko tëë ram mi ca näk kiɛ ram mi ca yath. Gua̱a̱th ɛ ci ŋuɛ̈ni Nuɛɛrɛ cikɛ nyieeny thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan i̱ ca lat kä jɛ. Ɛn ɛmɛn tämɛ ɛ ramdan in ca yath kɛ duɔ̱ɔ̱pdan i̱ ca lat kä jɛ, wa yath kä jɛ kä Abyssinia. Abyssinia jɛn ɛ bank kiɛ duel yio̱n mi la yio̱w ɛ tɔ̱w kɛ thi̱n kä ka̱m kɛ yio̱w rath thi̱n. Ɛn Abyssinia Bank ɛn dan ɛn ŋa̱cɛ, Abyssinia Bank ɛn thiek kɛ wi̱c mɔni, kɛ gua̱a̱th dan ɛn wi̱i̱ kä Tharkal, kɛn ni cop kui̱c mi te Abyssinia te thi̱n. Kɛ jiɛɛndu kä Dalkoc kulɛ lɛr piny kä Kothaba, kä Gambela. Abyssinia Bank ma te thi̱n. Mi jɛn ku riɛk la tuɔɔk thi̱n kiɛ tuɔɔk rɛɛk thɔŋ mi, kanɛ kulɛ ŋa̱c. Nyɔk ti kɔn kɛ rɛw ti gɛy kɔn gua̱a̱th mɛ thiaŋ, mëë ci rɔ lar thiaŋ, kam ŋuɛ̈ni Nuɛɛrɛ kä rɔɔdiɛn. Kɛ jɛ runwaŋ ɛmɛ mi dee lɛ tuɔɔk ɔ dɔ̱ŋ mi ɛ bar ku raan lɔ yath rɛɛ kiɛ jɛn duŋ mëë thiaŋ ci rɔ nyɔk ɔ kä New Land kä Abyssinia Bank ɛmɔ kiɛ gua̱a̱thädiɛn ŋot ɛ ka̱n ni ŋa̱c. So ba yɛ nyɔk la̱r mi naan cɔɔl ɛ la̱t kɛ kɔr gua̱a̱th mi tɔt kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn. A ci ri mɛn cia liŋ kä news ɛ nhiam ni Nuɛɛr dee kɛ rɔɔdiɛn pal piny kiɛ dee kɛ rɔɔdiɛn rialikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in bɛr go̱r kɛ Nuɛɛr dee kɛ Nuɛɛr dee kɛ ni mak kä jɛ. You know, Gambela bɛ jɛ mɛth cɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö rikɛ diaal bɛ kɛ mɛth. Tëëkɛ proverb kiɛ ruac pɛl mi la lar kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, you know. Mi ci jiök ji̱ kac, kä kɛn yɛ gua̱l kac bɛ gui̱ni jɛ ɛn ɣöö thilɛ ji̱ lec. Mi ci jiök cɛ ji̱ kac kä kɛn yɛ gua̱l kac ɛn jiök ɛmɔ, bɛ gui̱ni jɛ ɛn ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ rɛc. So cɛ kɔr cɛ mi mal pɛl. Mi ci jiök cɛ ji̱ gui̱i̱ kiɛ cɛ bi ŋäc ji̱ lo̱k kacɛ ji̱ kä kɛn yɔn ciɛ dee rɛɛ kuɛt. Ɛnɔ bɛ gui̱ni ɣöö cɛ ji̱ mal a pɛlɛ. Duundɛ ɣöö mi ci ɣɔn kɛ ɣöö deri moc kɛ riɛk ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri kuɛt kiɛ deri pi̱i̱m. La da yurɛ jɔk la ŋäcɛ ni ɣöö ko̱r jaathin. Kɛn ji̱ cieŋdan jɛn ta̱a̱dan tekɛ. Lakin kɔn niŋni ciaŋ ɛ jɛn kualɛ ca̱a̱dɛ ni ɣöö mi ci jiök cɛ ji̱ kac kä kɛn yɛ gua̱l kac bɛ gui̱ni jɛ ni ɣöö thilɛ ji̱ lec lo̱ dɔ̱ŋ thilɛ ci dee lɛ luäŋ kɛ kac nyɔk. Jɛn ta̱a̱dan nakɛ kɔn ɛ bɛr ɛn tämɛ kiɛ Anyuak. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee nɛy ti ŋuan, dee kɛ rɔ̱ rialikä, kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɔn tin kua society dan kua jɛ yar. You know, ɛn raan dee guic ɛn ɣöö ɛn society ti Nuɛɛr thi̱n ɛ dhɔrɛ ɛ ciëndɛ. Kɛn ti kɔn in tin te rɛydɛ, you know, mani a rɛydɛ, gua̱ni a rɛydɛ, gan mani, nyiɛ mani, inɔnɔ. Dee nɛy ti ŋuan dee kɛn ɛ cär kɛ rik tin kɔn tin dee Nuɛɛr jakä ja̱ wä nhiam. Ɛnɔ, nɛmɛ ɛ kɛl mi tuɔk ɛn tämɛ rɛy wec, kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci jiök ji̱ kac kä kɛn yɛ gua̱l kac bɛ gui̱ni jɛ ɛn ɣöö thilɛ ji̱ lec. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ nɛmɛ ɣän bia tekɛ mal banɛ nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn. Go̱r nɔ bi nyuak anath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pɛr wec ɛn ɣöö bi subscribe kä Nuɛr Online YouTube channel. Bia tekɛ mal, bye bye.